Oedfa'r felly trwy canu emyn cyntaf ar y sgrin, Prydi yn gorfaledd yn tarddu o ddisglau'r orsedd fainc yn ni. Diolch, Angela. Daw darlleniad o Luc, pennod 7, adnodau 11 i 17. Yn fuan wedyn, aeth Iesu i dref a elwir Nain. Gydag efer y daeth, yr oedd ei ddisgyblion a thyrfa fawr. Pan gyrhaeddodd yn agos at borth y dref, dyma gyn Hebrwng yn dod allan, unig fab ei fam oedd y marw, a hithau'n wraig weddw. Yr oedd tyrfa niferus o dref gyda hi. Pan welodd yr arglwydd hi, tosturiodd wrthi a dweud, paid â gwylo. Yna, aeth ymlaen a chyffwrdd ar elor. Safodd y cludwyr ac meddai ef, fy machgen, rwy'n dweud wrthyt, cod. Cododd y marw ar ei eistedd a dechrau siarad, a rhoes Iesu ef i'w fam. Cydiodd ofn ym mhawb a dechrau asant o goneddi Duw, gan ddweud, y mae proffwyd mawr wedi codi yn ei plith, ac y mae Duw wedi ymweld â'i bobl, ac aeth yr hanes hwn amdano drwy Jwdea gyfan a'r holl gymdogaeth. Amen. Joseph, diolch. Ni'n troi at Dduw i weddio. Cawn ni weddio nawr. Cawn ni troi at Dduw mewn gweddi.
Yn tad i ni'n diolch unwaith eto bod ni'n cael dod fan hyn, bod ni'n cael dod ger dyfrondi arglwydd, bod ni o bawb yn cael dod ger dyfrondi, achos arglwydd ni'n gwybod sut bobl i ni mewn gwirionedd, bod ni wedi bod yn genhedlaeth orthnasig, genhedlaeth yn gyndyn i dderbyn gras, genhedlaeth sydd wedi troi cefnau arno ti arglwydd, sydd wedi bod yn ddall arglwydd ac yn fyddar ac yn fairw yn ein pechodau yn cymweddau ni. Yn o arglwydd, i ni diolch hefyd am y ffaith dy fod ti wedi cytio yn ymni, bod ti wedi dod o fairw i fyw, o symud ni o dywallwch i ryfydd deyrnas yr arglwydd Iesu, a bod ti wedi dangos i ni pwy yw Iesu, beth mae ni feddwl i ni, gymaint arglwydd i ni'n dibynnu arno fe, gan yr arglwydd Iesu mae geiriau bywyd tragwyddo, at bwy arall arglwydd allan ni'n droi heno am gysur, am gylondid, am anogaeth arglwydd, am fywyd, ac am obaith o'r hyn sydd i ddod. Diolch dy fod ti wedi dangos i ni yn yr emyn diwethaf yna, bod yna rhywbeth gwych i ddod arglwydd. Weithiau, i ni'n goffa cyfadde bod ni'n stryglen yn y bywyd hwn. Bod y bywyd hwn yn gallu ymddangos yn anodd ac yn heriol, bod ni'n gallu amau arglwydd, bod ni'n gallu bod llawn angrydiniaeth a'r brydiau. Ond diolch arglwydd bod ti wedi torri mewn i'n bywyd i ni, bod ti dangos i ni bod yna dairnes newydd, oes newydd, gobaith newydd, bod yna rhywbeth gwych o'n blaen i ni, ac i ni diolch i ti am hynny. Felly arglwydd, i ni'n gofyn unwaith eto i ti ein gwefreiddio ni gyda'r peth yma. Falle dim drwy'r geiriau sy'n cael eu dweud heno arglwydd, ond trwy dy ail di sy'n fyw ac sy'n bwrpasol fel clywson ni bod yma, sy'n llusyn i'n traed ni, sy'n golau ni arglwydd, a golau ni, a sgweled i bod yn dda. A'r golau hwnnw i ni am i weld yw golau'r arglwydd Iesu, golau ni i wyneb e, yn tywynnu arno ni heno, ac yn dangos i ogoniant i ni. Heb hynny arglwydd bydd ni ar goll. Dyna beth sy'n cadw ni fynd. Dyna beth sy'n gyrru ni ymlaen. Dyna beth sy'n rhoi ni hwb ymlaen bob dydd. Felly dyr olwg unwaith eto ar wedd hyfryd yr arglwydd Iesu, os gweled i bod yn dda. Felly bydd gyda ni yn yr oedfa hon arglwydd, i ni'n diolch i ti am dy ras i ni, ac i ni'n diolch i ti am ras i bobl sydd ddim yn gallu bod gyda ni heno, ni'n gweddio dros y rai sy'n llesg, sy'n anhwylus, sy'n nawr yn arglwydd gwella ar ôl llawdriniaeth, ac i ni'n gweddio dros bob un o aelodau ni ac a bobl eraill sy'n troi mewn. Ac i nhw gael ei lloni ac i cysuro ac i arglwydd ac i just gallu amfalchio yn y newyddion da sydd wedi dod i'n rhannu yn yr arglwydd Iesu. Felly arglwydd ni'n gweddio dros eglwysi eraill y cylch wrth bod nhw'n cyhoeddi yr efengyl, ac i ni'n gweddio arglwydd wrth bod y gair yma mynd ar led, bod pobl yn gogeneddu Duw, fel clywson ni yn y darn y ddarllenwyd nawr, bod pobl yn dod i weld bod Duw wedi ymweld, yn ni trwy'r arglwydd Iesu, a bod nhw'n troi at yr arglwydd Iesu ei hunain. Arglwydd ni'n dyhau am weld pobl yn troi, dyhau am weld pobl yn cael eu hachub yn y dyddiau hyn. Felly achub arglwydd ysgweled i bod yna, a tro bobl at y tyd ei hunain. Felly clywed gweddi nawr, i ni'n gofyn y cyfan, yn enw ac yn haeddiant ein arglwydd Iesu. Amen. Ni'n mynd yn wneud rhywbeth mach yn wahanol nawr. Ni'n mynd i ganu 2 gan, un o'r ôl y llall. Bydd Angela yn wario y gyntaf trwyddo, a wedyn byddwn ni'n mynd syth trwyddo at yr un nesaf. A mae'r gan gyntaf, wrth gwrs, yn ddyfyniad o'r ysgrythyr o Galardned Pennod 3. Fel chi'n gwybod, mae'n ffefryn gyda lot o bobl. So, nawr i ganu honna 2 waith. A wedyn nawn ni ymlaen, gobeithio os popeth yn gweithio mas gyda Angela, gyda Geraint a phawb arall, a ewn ni straight ymlaen i'r un nesaf, sef am mai byw yw ef, because he lives, cyfeithiad arall. So diolch i chi am eich ymynedd ac am drio wneud rhywbeth bach yn wahanol heno. Diolch. Diolch Angela.
Oh, what a take. Good. Oedd e'n werth wneud hwnna, oedd e'n werth hwnna. Un o'n ffefryn ni. Fel chi'n gwybod, erbyn hyn, dim ond dau berson sy'n byw yn tŷ ni. Ac un o'r cwestiynau mwy aml yn tŷ ni, siwr o fod erbyn hyn, yw pam i ti'n gwneud hwnna, neu pam i ti'n gwaed hwnna. Ac yma, wi ddim yn mynd i waith o chi pwy sy'n gofyn y cwestiynau yna, ond yn siŵr bod chi'n gallu dyfalu. Ond mae wastad yn handi, ond gwybod pam rhywun yn gwneud rhywbeth, neu pam rhywun yn gweud rhywbeth. Ac mae cael esboniad, mae cael y reswm, wastad yn help, ond siŵr bod chi'n cytuno. A mae'n wir pan ni'n dod at y Beibl. Mae cael reswm pam mae awdur arbennig, llyfr arbennig, wedi sgrennu y darn arbennig hwn yn help. Ac gyda Efengyl Luc, ni'n cael hwnna. Diolch i Luc. Waith ni, roed ar y dechrau, mae'n sgrennu ar Efengyl yma, mae'n sgrennu actau hefyd, fel chi'n gwybod, mwyn i ni gael sicrwydd, mwyn i ni fod yn sicr. A pan mi di sgrennu beth. So cwestiwn i ni heno yw, sut ni'n gallu bod yn sicr ar ôl gwybod am y werth yma yn y stori ddarlledodd Steff? Sut ni'n gallu bod yn sicr? Achos, mi'n siŵr bod chi'n gwybod hyn, dim ond Luc sy'n cynnwys yr hanesyn arbennig yma. Dim un o'r efengalwyr eraill yn cynnwys y stori yma. Wel, i ni wedi cyrraedd fan hyn gyda'r hanesyn yma, ble ni wedi cyrraedd gyda Luc yw ffaith bod e'n trio esbonio, mae'n trio dangos pwy yw Iesu. Ac chi'n cofio, jyst cyn y dan yma, ni'n cael hanes y cynwriad. A beth ni'n cael gyda'r cynwriad yw bod ei ffydd yn well na'r Iddewon. Mae e'n deall bethau, mae gyda fe afael ar bethau yn well na'r bobl dyle fod wedi cael gafel yn fe. Mae'n well na'r Iddewon. A wedyn, fan hyn, fel chi wedi clywed, mae'r dorf yn ymateb i'r werth. Maen nhw'n meddwl fod Iesu'n proffwyd. A wedyn nes ymlaen, wrth gwrs, ni'n cael Ioan Fydyddiwr yn ei amheuaeth yn gofyn, wel, efe Iesu yw'r un sy'n dod. Ac mae'n cael yr ateb yn dweud, mae'n cael yr ateb gan Iesu. Fi yw'r un sy'n dod. Fi yw'r un sy'n dod. So mae'r stori yma'n help i ni gael gafel, i ni gael deall, i ni gael sicrwydd pwy yw Iesu. Ac beth ni'n gweld fan hyn felly yw, sut mae'n cael sicrwydd drwy'r werth, sut ni'n cael sicrwydd drwy'r un sy'n gwneud y werth,
A sut ni'n cael sicrwydd drwy'r un sy'n derbyn y werth o rai gweddw yma. Ac dyna beth wi eisiau gwneud heno. A gawn ni weld sut mae'n mynd. A dyn ni yn teimlo bach yn fwy sicr, yn lun a'n gafel ni ar bethau pwysig ar ôl hyn. So beth ni'n gweld yn y werth yma te? Achos mae Iesu wedi cwbl, hyd yn oed yn y Fengelnig, mae'n cyflawni rhyw 21 o werthiau. Mae'n rhyw tua 21, mae'n debyg, o werthiau yn y Fengelnig. Ond, mae rhaid bod yn ofalus bob amser pan ni'n trafod pwrpas gwyrth. Mae rhaid bod yn ofalus, achos nid Iesu'n unig oedd wedi cyflawni gwyrthiau. Mae yna bobl eraill yn gwneud gwyrthiau. So os bod ni'n trafod gwyrthiau, mae rhaid i ni fod yn ofalus iawn beth yw pwrpas gwyrth. Ac i ni cael fan hyn yr esboniad yn syth pam ni'n cael y werth yma. Achos yn adnod 22, yr adnod enwog yna, dyma Ioan yn gofyn efo Iesu yw'r Mesaia, a mae Iesu'n gwaed wrth Ioan, mae'n ala neges ydy Ioan yn gwaed, o beth sy'n digwydd? Beth sy'n digwydd? Nag i ti wedi clywed beth sy'n digwydd? Mae'n gwaed, y deillion yn cael gweld, mae'r cloffion yn cael cerdded, mae'r gwahan gleifion yn cael ei glanhau, a mae rhai sy'n fyddar yn clywed, mae'n gwaed. A mae nhw yn codi. Na pwrpas y werth yma. Mae'n tystio i'r ffaith taw Iesu yw'r Mesaia. I ni'n gallu bod yn sicr. Oherwydd bod ni'n gweld y werth yma, ni'n gallu bod yn sicr taw Iesu yw'r Mesaia. Ond mae sawl pwrpas arall. Mae sawl pwrpas arall, os wy'n cael y tudalen yn y drefn iawn. Achos nid yn unig taw fe yw'r un sy'n dod, ond fel wedodd Hugh bore yma, mae'n dangos awdurdod Iesu. Mae'n dangos awdurdod, mae gyda fe awdurdod anawderau, a mae'n sy'n plagio pobl, mae'n gyda fe awdurdod dros ein gelyd diwethaf, dros farwolaeth. Mae gyda fe awdurdod dros farwolaeth. Ond, y trydydd peth, beth y pwrpas gwyrth, yw bod nhw fod i greu ymateb ymhlith pobl. Mae pobl fod i ymateb. Mae pobl fan hyn yn ymateb. A dyn ni'n ymateb i werthiau Iesu. Ac wrth bod ni'n ymateb, beth mae gwyrth i fod i wneud yw adeiladu ein hymddiriadaeth. Bildo yn trust yn Gymraeg. Bildo yn trust ni. Adeiladu ymddiriadaeth yn Iesu. So ni'n edrych ar Iesu, a ni'n edrych ar fe, gwaith Iesu, oherwydd fod ti wedi gwneud hwnna, fi'n trusto ti. O'n trusto ti. A ni wedi canu, a mae byw i'w ef, ni'n gallu wynebu fori. A ni'n edrych ar Iesu, ni'n edrych ar y wrth yma, a ni'n gwaith Iesu, fi'n gallu trusto ti am y fori. Fi'n gallu trusto ti, os fi'n wynebu marwolaeth y fori, caf fywyd tragwyddol. Na beth yw e. Mae'n adeiladu ymddiriadaeth. A mae ymddiriadaeth, fel ni'n gwybod, rhywbeth anodd. Mae'n anodd trusto rhywun. Ond mae gweld y gwrth yma i fod i'n helpu ni, cyddenyddu, fel bod ni'n gallu trusto yr arglwydd Iesu. Ac y pwrpas ola sydd gen i, yw'r ffaith, chi'n gallu gweld y bobl hyn, chi'n gallu gweld beth sy'n digwydd, a mae dwy dorf yn dod, mae torf yn dilyn Iesu, mae wedi bod, fel o'n i'n gweld, yn Capelnau, mae'n dod rhyw 20 milltir bant, a wedyn maen nhw'n cyrraedd y dre yma, pentre, dre, 9, diolch Steff am ynganu fe'n 9, wi beth wedi bod yn siŵr sut dwi'n ynganu fe, a dwi'n ynganu fel 9, a maen nhw'n cyrraedd y pentre yma, a torf arall yn dod allan, torf marwolaeth, torf bywyd gyda Iesu, a wedyn, mae rhywbeth arferol yn dod. Mae rhywbeth normal, abnormal falle marwolaeth, ond i ni gyfarwydd ag angladd, gyda ebrwng oedd yn y darn angladd gyda ni, ond mae pobl yn gyfarwydd, mae rhan anatod y fywyd arferol. A wedyn, bwm, mewn i hyn, mewn i ganol hyn, mae rhywbeth anhygol, mae rhywbeth gorwch naturiol, mae rhywbeth arallfydol yn digwydd. A beth mae'n ei lygu bod os newydd, tairnes newydd, i mewn i sefyllfa arferol, anusgwyl, mae os newydd yn torri mewn i hynny, i sefyllfa arferol, oherwydd y wyrth yma, oherwydd bod Iesu'n da yn y pensiynau yn cwrdd â'r dorf hyn. Ac wrth bod Iesu'n dod â'r di ifanc oedd wedi marw yn fyw, i ni'n gallu gweld y nodweddion hyn
yn tystio i bwy yw Iesu. A mae Luc eisiau ni gweld pwy yw Iesu a gwerthrogi Iesu, ymateb iddo fe. Ac wrth bod ni'n gwneud hynny, ni hefyd yn ôl Luc eisiau gweld rhywbeth arall, sef bod ni'n gweld Iesu'r dyn. Hynny yw, wrth bod ni'n edrych ar pwy sydd wedi gwneud y wyrth, ni'n gweld Iesu'r dyn. Ac wrth bod ni'n gweld Iesu'r dyn, ni'n cael cip ar ei fywyd emosiynol e. Falle bod hwnna'n rhywbeth ni ddim yn ystyried yn aml iawn. Bywyd emosiynol yr arglwydd Iesu. Achos, os ydyn ni'n mynd drwy'r Efengylau, mae bywyd emosiynol yr arglwydd Iesu'n cael cryn sylw. Achos mae'n helpu ni i weld fod hi'n ddyn. Dyn i gyd ymdeimlo fel ni'n canu. A mae'r gyfres o emosiynau sy'n cael ei priodoli yr arglwydd Iesu yn amrywiol, ond mae'n gymleth hefyd. Weithiau, i ni'n gweld Iesu yn dosturiol, a weithiau ni'n gweld e'n ddig, ydyn ni. Weithiau ni'n gweld e'n llawen, weithiau ni'n gweld e'n drist. Ar adegau, mae teimladau sydd gyda Iesu sy'n cael ei arddangos yn rai cryf iawn. Mae'n arddangos dyfnder i dristwch neu i gariad. Ond maen nhw'n na, ydyn nhw. Maen nhw'n na yn yr Efengylau. Chi'n gallu gweld nhw a darllen amdano nhw. Ond y peth yw bod y teimladau yma, yr emosiynau yma, wastad dan reolaeth. Wastad dan reolaeth. Beth yn ei drechu fe? Nid fel ni, ni'n gallu cael yn trechu, ni'n gallu cael yn gorfesu gan ein teimladau, ni'n gallu cael yn cario ffwrdd, ond maen nhw wastad dan reolaeth. A fan hyn, beth ni'n gweld? Tosturi Iesu. Ni'n gweld tosturi Iesu. Yn yr emosiwn, siwr fod, i ni disgwyl i weld fwyaf yn yr Efengylau. Gan fod i fywyd yn llawn trigaredd. Nodwedd i weinidogaeth yn ôl disgyblion Iesu, a Pedr yw hwn, yn actau, mae Pedr yn nodi bod Iesu wedi mynd trwy'r wlad yn gwneud daioni. A beth yw daioni? Ond trigarhau wrth bobl, bod yn dysturiol wrth bobl. Hynny yw, mae'n dangos tysturi wrth bobl. Mi'n mynd ar hyd y wlad, mae Pedr yn gweud yn y dan pan mae'n siarad Cornelius, ac dangos tosturi. A mae Warfield, B.B. Warfield, mae gan B.B. Warfield lyfr ar fywyd emosiynol Iesu. Mae'n glasur. Os ych chi wedi ddarllen hyn, o os chi eisiau darllen, mae'n glasur. Ac mae'n esbonio hyn, ac weithiau ni'n gallu cael efallai bach o broblem trafod bywyd emosiynol yr arglwydd Iesu. Ac mae Warfield yn gweud, beth yw tosturi? Beth yw e? Compassion yw e, yn Saesneg wrth gwrs. Ond beth yw e? Dyna'r hanfod perffaith, mae Warfield yn gweud, yn yw, le mae'n pitio ac yn lleddu trieni i greaduriaid. Mae'n pitio ac yn lleddu trieni i greaduriaid. Ac wrth gwrs, mae Warfield yn pobl eraill yn pwynt o bas bod yna ddoi beth. Mae ddoi agwedd, mae ddoi elfen i dosturi, sef y symudiad mewnol, bod ni'n teimlo rhywbeth, mae Iesu'n teimlo tosturi, a wedyn y weithred allanol, mae bob tro. Mae'n ymateb mewnol, a mae'n weithred allanol. Fan hyn, ni'n gweld e'r tosturiodd wrth y rai gweddw, adnod 13. A mae rhywbeth sy'n taro fi, dwi'n siŵr ydy'n taro chi, efallai bod fi wahanol, bosib iawn. Ond, i ni'n iawn gyda trigaredd, ydyn ni. I ni'n iawn gyda trigaredd. Mae trigaredd bwysig i ni. Achos yn y bôn, ni'n gwybod bod ni'n aiog. Ni'n gwybod bod ni'n bechadurus. Ni'n gwybod bod ni'n methu safon diw. Dyna eisiau i ni fel pobl. Dyna'n cyflwyr naturiol. Ond pan mae dod i dosturi, dyna le fi wedi stryglo. Fi wedi stryglo gyda hyn. Yn hynny. Efallai bod ni ddim mor awyddus i dderbyn tosturi. Efallai bod ni ddim. Bod tosturi yn fwy anodd i dderbyn na trigaredd. Falle bod chi'n angytuno, rhywbeth chi'n drafod, rhywbeth chi'n feddwl amdano fe. Achos weithiau, fi'n credu, dyn ni ddim wedi gweld pwy mor drienus i ni. Pwy mor pitiful, pwy mor pathetic i ni. Fi'n credu bod hwnna rhan o'r peth. Trigaredd, ond derbyn bod fi'n aiog, derbyn bod fi'n pechu, derbyn bod fi'n torri reolau diw, gorchmynion diw,
Ond tosteri, bod ar gyfer rhywun arall. Tosteri o a bobl ennill. Falle rai sy'n cadnod yna, rai sy'n gwerthu big issue na rhywun fel la. Ond dim fi derbyn tosteri. Pam dylun ni fod yn tosteri? Fi sorted, boys. Fi sorted. Ond mae'r berygl yna. Achos falle bod ni ddim wedi gweld dymder ein trieni ger brondiw. A dyna beth sydd fan hyn. Tosteriodd wrthi a dweud, paid y gwyl hon. Paid llefyn, mae'n gweud. Waw. A mae woffi leto yn sôn am dosteri Iesu fel i galon yn curo gyda piti. A dal yna, bod calon Iesu yn curo gyda piti. Ac mae'n siŵr ar ôl gyda, chi'n darllen hwn, chi'n cael sioc. A Iesu'n gweud wrth y fenyw un, yn ei galar, yn ei sefyllfa druenus fan hyn, paid llefyn. A chi'n meddwl, wel, a beth odd i weid, a beth stupid i weid bron y bod Iesu'n gweud wrth y fenyw yma, paid llefyn. Chi'n gwybod, pan chi wedi mynd drwy'r brofiad anodd, a profedigaeth, os chi wedi profi profedigaeth, pobl yn gweud, a beth da bod ti'n llefyn. Ydyn nhw, yn cofio pan oedd yn fam i wedi marw, oedd yn brawd ddim wedi llefyn o gwbl, a pawb yn gweud, bydd beth da sy fi'n llefyn. Beth da sy fi'n llefyn. So mae'n iachus, llefyn. Ond mae Iesu'n cerddi lan at y fenyw yma, a gweud, paid llefyn. A mae'n digwydd dwywaith arall, hefyd. A pam mae'n gwneud hwnna te? Pam chi'n meddwl bod Iesu yn gweud, paid llefyn? Os ni'n gwybod bod llefyn yn beth da, mae'n sefyllfaoedd yn hyn, mae'n beth da bod chi'n llefyn, bod chi'n gadw pethau bas, bod e'n hel, a bod chi ddim yn gadw popeth mewn. Mae'n beth da, iach. Ond mae Iesu'n gweud wrth y fenyw, paid llefyn. Pam? Wel, i fi, ddim yn siŵr dwi wedi cael ein iawn, os neb arall wedi esbonio peth wrth fi, wy'n gweud bod e'n gweld i, a mae'n gwybod fi'n mynd i'n sort o hwn i ti. Wy'n datrys hwn i ti. A niw, mae'n gwirionedd, mae Iesu'n gweud, fi wedi sort o hwn. Mae da fi, mae poeni, mae da fi. A mae cyfan dan yn rheolaeth i. Mae'n rhan o'n cynllun i. Hynny yw, dwi'n meddwl bod ni ddim i fod i lefydd, ond bod Iesu fan hyn yn twlu gylaenu a sefyllfa anodd y fenyw yma, as bod yw rhan o'i gynllun, fel mae'n rhan o'n cynllun ni. Bod beth sy'n digwydd i ni mynd yn rhan o'i gynllun ni. Ond chi'n weld bod i dysturi fan hyn yn dod heb ofyn amdano fe. Dwi ddim wedi gweiddi mas, fel mae ambell un gyda'r gweithiau. Dwi ddim wedi gweddio. Dwi ddim wedi gofyn dim iddo e. Maen nhw'n cwrdd, mae'r ddwy dorf yn cwrdd â'i gilydd fan hyn. Mae'n chi'n darllen, ac mae'r darn cyfatebol yn Lig 4, ni'n darllen bod yna lawer o weddwon yn Israel. So pam y fenyw yma? A mae'r cyfan ond fe o ras. Mae'r cyfan yn diofyn amdano fe. Mae'r cyfan yn dod trwy'r ras. Pam y fenyw yma? Heb ofyn am hyn. Mae'n cael y cyfan am ras. A beth sy'n digwydd bod hi'n cael y mab yn ôl. Mae'n cael ei mab yn ôl. Ac ni'n gweld tynerwch Iesu. Os mae Iesu'n rhoi y mab yn fyw yn ôl i fi. Rhoi y mab yn ôl yn fyw i fi. Ac wrth bod Iesu yn rhoi y mab yn ôl i fi, mae'n cael ei bywyd hi yn ôl hefyd. Ac ni'n gweld cysgod yn ni, yr unig fab yn cael ei rhoi. Pwy sy'n rhoi unig fab dros ni, fel bod ni'n cael maddaunt, a bod ni'n cael mynd yn rhydd, bod Duw wedi rhoi unig fab. Os gwrs ni'n gweld hefyd, os bod ni'n gweld bod Iesu yn cwrdd a marwolaeth y bab yma, mae'n cwrdd â sefyllfa anodd yma. Ni'n gweld hefyd bod Iesu'n gwybod yn y pen draw bod hi'n wynebu i farwolaeth ei hunain. A mae'n cyffwrdd. Ni'n gweld mae'n stop o'r ymdaith yma drwy gyffwrdd ar elor. Ac hwnna, fel oedd Hugh wedi cyfeirio ato fe bod yma, yr un peth os pan oedd wedi cyffwrdd y gwahanglwydd, mae'n cyffwrdd ar elor. A wrth gwrs mae'n hynny'n meddwl bod hi'n dod yn aflan.
yn ceremoniol. Dwi ddim rhywbeth yn wneud, chi ddim fod i gyffal dim byd sy'n cario corff marw. Ac mae'n wneud hyn mwyn y weddw hon. Mae'n dod yn aflan mwyn y weddw hon. A mae wedi dod yn aflan mwyn ni hefyd. Oedd ffynd i'r groes a marw ar y groes. Mae wedi mynd yn felltith dros ni. Mae'n gasgod hynny hefyd. As mae Iesu fan hyn yn gwybod, yn y pen draw, byddai'n drosto ni hun i fuddod marwolaeth, cosb marwolaeth. A mae Luc am i ni weld agwedd arall a Iesu fan hyn, achos yn Luc, mae yna 30 dyfyniad uniongyrchol o'r Hen Testament. 30 dyfyniad uniongyrchol o'r Hen Testament. A mae yna rhyw 700 o gyfeiriadau at yr Hen Testament hefyd. So dyfyniadau uniongyrchol, a 700 o gyfeiriadau Hen Testament. So mae eisiau ni weld hefyd, mwyn ni gael sicrwydd, sut mae Iesu yn perthynnu i'r Hen Testament. Mae e'n tiwnio ni. Chi'n gwybod sut mae tiwnio? Mae tiwnio ni i'r Hen Testament. Bod ni mewn tiwn ar Hen Testament. Yn y stori yma, mae'n tiwnio ni. Os mae eisiau ni weld y llinellau cyfatebiaeth i'r Hen Testament. A beth ydyn nhw? Beth yw'r llinellau cyfatebiaeth allweddol fan hyn? Beth ydyn nhw? Beth sy'n taro chi? Pan eich chi'n edrych ar y darn yma, bych chi'n darllen y darn yma, rai weddol, a beth sy'n eich taro chi? Wel, mae yna stori debyg i gael. Mae yna 2 stori debyg i gael yn yr Hen Testament. Elias, Elisais. A mae Luc eisiau ni weld y gyfatebiaeth a'r gymhariaeth gyda'r straeon yna. Mae wedi sôn eisoes yn penod 4 am y wraig o Seraphath, os fi'n gallu dweud hwn yn iawn, Seraphath, y wraig o Seraphath. Ond eto gyd, fan hyn, mae'n wneud y peth to. Mae eisiau ni weld bod y stori yma yn ddrych o beth ddigwyddodd gyda Elias yn cyntaf brenhinoedd 17, a hefyd gyda Elisais yn ail brenhinoedd 4. Achos mae'n yr elfennau tebyg, chi wedi gweld o, chi'n gwybod am y straeon yma, ond chi wedi gweld y pethau dod nôl, yr adleisiau yma, a'r llinellau cyfatebiaeth yma. Hynny yw, maen nhw'n cwrdd â'r wraig wrth borth y ddinas. Mae'r wraig yn weddw. Mae'r mab wedi marw. Yn natur y gorchymyn. Y ffordd mae'r mab yn cael ei roi yn ôl i'r fab. Maen nhw gyd yna yn y straeon eraill. A ffaith bod y dorf yn ymateb hefyd, a bod nhw'n cydnabod ac yn priodoli'r peth, y cyfan i Dduw. So pa mae Luc yn cymaru y stori yma, a bod y llinellau cyfatebiaeth yma yn brigo ar wyneb fyneb? Pam mae'n cymaru ag Elias ag Elisais? Wel, sawl peth. Bod Iesu'n broffwyd, ond bod Iesu'n broffwyd sy'n ragori ar y llais, yn well na'r llais. Achos mae eisiau ni weld a dwy mae'r neges wedi anelu hefyd. Mae'r neges yn y lle cyntaf wedi anelu at yr Iddewon. A ni'n gweld gyda Elias ac Elisais bod nhw'n cael eu gwrthod, dydyn nhw. Dyn nhw'n derbyn i negesau nhw, chi'n gwybod hynny. Ond hefyd mae'n gweld, a mae eisiau dangos y tosturi. Does ddim tosturi gyda Elias yn y stori yna. Chi ddim yn cael gweld tosturi fel ni'n gweld y tosturi fan hyn. Ac fan hyn, mae gallu Iesu yn amlwg. Yn y darn gyda Elias, chi'n cofio hwnna beth y gweddodd? Mae rhywun yn cyfeirio at rhyw fath o CPR, mae'n gorwedd, ond mae Elias yn gorwedd ar y bachgyn, yn mwyn i'r bachgyn cael dod yn fyw. Ond fan hyn, mae gair Iesu yn ddigonol. Mae'n dod yn fyw herwydd gair Iesu. A wedyn mae Luc yn sylwi ar o'r beth, a mae'n dweud hyn. Pan welodd yr arglwydd hi. Hynny yw, y tro cyntaf yn y Efengyl Luc, bod Luc yn defnyddio gair arglwydd. Mae'r wrthfa yn digon i alluogi Luc i ddweud, Iesu yw'r arglwydd. Iesu yw'r arglwydd. A ni'n gwybod bod ni'n cael y teitl na, achos bod ni wedi atgyfodi wedi cael ei ddyrchafu. Mae'n cael y teitl. Mwy na proffwyd. Iesu
yw roddwr hael a tlodion. Wel, pwy yw gwrthrych y wyrth? So ni'n gweld pwy sydd wedi cyflawni y wyrth. Sio mae gwrthrych y wyrth yn helpu ni gael sicrwydd? Wel, y rai gweddw yma. Rhaid ar dechrau lyc. Yn lyc penod 1, adnod 42. I ni'n cael yr emyn o fawl gan Mair. A dyma beth mae Mair yn dweud. Gwasgarodd a rai balch a'i calon, a darchafodd a rai distydl. Yn Bible.net, a ddim yn aml byddai'n cyfeirio Bible.net, ond Bible.net, mae'n dweud hyn. Ac anrydeddu y bobl sy'n neb. Anrydeddu y bobl sy'n neb. A dyna oedd y rai weddw hon mewn gwirionedd. Oedd hi neb. Oedd hi neb. Really. Oedd hi wedi profi chwerdwr marwolaeth unwaith o'r blaen, as oedd y gŵr wedi marw. A nawr, oedd hi'n mynd drwy brofedigaeth newydd, golli unig fab. A mae dod yn pendant, mae Paul yn Timotheus yn cyfeirio at weddwan fel hyn, yn dweud. Un sydd wedi gadael ar ei phen ei hun. A da beth yw hi? Mae wedi cael ei gadael ar ei phen ei hun. Mae'n y dorf na, ond mae hi ar ei phen ei hun, mewn gwirionedd. Ac oedd hi galar yn amlwg. Oedd hi mewn lle tywyll, chwerw a dwanod hwnnw. Oedd Bonnie, yn newid cywer at ymach, Bonnie a Gary Witherall yn gynhadon yn Lebanon, yn Libanus, gyda Operation Mobilisation. A fori, 21 o Tachwedd 2002, cafodd Bonnie Witherall i saethu yn farw gan eithafwr Muslimaidd. Yn Eclidec, le oedd hi'n gweithio i helpu menwod beichiog. Yn ei lyfr Total Abandon, mae Gary yn disgrifio ymateb. Total Abandon, mae Gary yn disgrifio ymateb. Yn sydyn mae'n gweud, ces i'n twlu i le doedd ni byth wedi ddarchmygu. Ces i'n gorfodi i gwympo a cwympo i abyss, mae'n debyg affwys yw'r gair Cymraeg yn abyss, galar. O'n i ddim yn barod am hyn, wedi dde. O'n i ddim wedi cael amser i baratoi, a gyfa colli'r un person oedd yn galaio y myd. Bwm. Dyna le roeddwn ni, wedi'n gwthio i fyd, trasod a ging. A wyddwn ni ddim, mae'n gweud, bod fi gall llefen mor galed. Yna beth yw galar, ynddo fe? Yna beth yw galar. Lle tywyll iawn. A dim syndod, fel cylsyn ni bod yma gyda hiw eto, a bod y salmedd yn gallu sôn am glyn, cysgod, angau. A dyffryn cil na, gyda ochrau cil, a sy'n dywyll. Mae'n serth, a mae'n dywyll. A ni'n goffa mynd trwy fe. A mae Amos, penod 8, adnod 10 yn gallu dweud hyn. Fe gwnaf yn debyg i alar am unig fab. Bydd i ddiwedd yn ddywyrnod chwerw. Dywyrnod chwerw. A na beth yw endwe i'r fenyw hyn. Dywyrnod chwerw. Tywyll ofnadw. Achos bod colli mab, nid yn unig y golled emosiynol, ond hefyd colled ariannol. Achos byddi ar ei phen ei hun nawr, byddi unig fodd o ennill arian wedi mynd. Byddi ar ei chyllwng, fel byddwn ni'n gweud. Anfodion bywyd wedi mynd, byddi'n alltid yn y gymdeithas. Ac fel ni'n gwybod, mae gweddon wastad y gyrion cymdeithas wedi alltudio. Ac yn ei lle hwnnw, a lle tywyll hwnnw, dyma olaen i'r byd yn dod a golau o'i sefyllfa hi. Nawr, dyw lyc ddim yn cofnodi i ymateb hi. Os ydych chi'n edrych. Dyn ni'n siŵr sut mae'n ymateb. Mae'n cofnodi beth nath Iesu, mae'n cofnodi ymateb y dorf, ond dyw e ddim yn cofnodi ymateb y rai gweddw. Ydyn ni'n cymryd bod hi'n muno gyda dorf i ogynneddu Dyw? Mae'n siŵr bod ni'n cymryd hynny, bod hynny yn bosibl, ddim yn siŵr. Mae Luke hefyd yn dweud bod ofn wedi cytio pawb. A so ydyn ni'n cymryd felly bod y wyrth hon wedi cael effaith arni hi, siŵr fod, cael dy fab yn o'r boes. Wel, chi'n gallu ddechmygu sydd oedd e
siwr oedd ei gorfolydd, siwr oedd ei llywennau, siwr oedd ei syndod hi, siwr oedd ei diolch i, ond ni ddim yn cael dim o hynna, ni ddim yn cael, os ni'n meddwl hynny bydd ni'n darllen pethau mewn, achos ni ddim yn cael dim o'r hynny yn y darn. Hynny yw, oedd y peth wedi gadael ôl ar dre 9, oedd wedi gadael ôl. Ond un peth ni'n gwybod bod hi wedi cael ei mab yn ôl yn fyw, a bod hi hefyd wedi cael ei bywyd yn ôl. A bod y gair am y wyrth wedi mynd ar hyd y lled, a bod e'n sail i ddeudganiad Iesu Iwan, bod y mairw yn codi. Ac i ni'n edrych yn fe, ac wrth bod ni'n edrych yn fe, a dyn ni'n teimlo bod ni'n cael sicrwydd, bod ni'n gallu ymddiried yn y Iesu yma. So, wrth bod fi'n dod i ddiwedd beth sydd gyda fi ddweud, beth yw ystyr hyn i gyd? Beth yw pwrpas hyn i gyd? Os ni'n darllen yr hanesion bach, mae dro o tro, ni'n gallu mynd yn gyfarwydd iawn yn nhw, ac felly, dwi'n cael dim effaith o gwbl pan ni'n mynd trwy nhw. Bosib iawn, bosib bod rai fan hyn. Chi'n gallu clywed hyn i gyd, a chi'n gallu darllen y peth, a mae menu dim arnoch chi'n bosib iawn. Ac na fe. Ond, ni ddim yn gwybod dim wedyn am fywyd y mab, a na fywyd o rai gweddw ar ôl y digwyddiad yma. Dim clywed dim. Sgwn i siwr oedd ei bywyd hi wedyn. Oedd e'n eitha rhwydd wedyn ni. Oedd e'n eitha didrafferth. Oedd wedi cael bywyd braf ar ôl hyn i gyd. Wedi cael ysgytwad, wedi cael rhywbeth gwych yn digwydd, fel sy'n digwydd i ni, wrth bod ni'n dod yn Gristnogion yn bywyd ni ar ôl hynny. Sut mae'n mynd, boys, rwydd, neu llawn heriau, ups and downs, struggles ar bryder, sut oedd ei gyda hi. Ond un peth ni'n gwybod, yn y pedraw, buodd hi farw, a buodd ei farw. Na'r unig beth, dyn nhw'n ar hyd y lle, wi ddim yn gweld nhw, wi ddim yn credu bod nhw yn 9 o hyd, dyn nhw'n na, ni'n gwybod, maen nhw wedi marw. A dyw'r stori bas, a rhywbeth fel na yn digwydd i ni, a ni gyd wedi profi marwolaeth siwr fod yn wylid, a dyw'r stori yma ddim yn addo i ni bod gwerth debyg yn mynd i ddigwydd i ni. Dyn pobl, efallai bod pobl yn cael ei atgyfodi y dyddi yma, dwi'n gwybod, mewn sefyllfaoedd cynhadol o bosib, ond yn gyffredinol, dyw pethau fel yna ddim yn digwydd. Ddim yn digwydd. So beth mae'n addo? Beth mae'r stori yma yn addo i ni o ran creu sicrwydd? Beth mae'n ni addo i ni? Beth mae'n addo i chi? Os chi'n bobl darllencar, diallus, chi'n gwybod eich Beible chi. Beth mae'n addo i chi? Ond mae'n addo sicrwydd, ond dwi. So Iesu yw'r Mesaia, yr un sydd wedi dod. Mae wedi dod, ni'n gwybod, i gyflawni daioni. I ni wedi profi daioni Dyw. Ni wedi profi, os ni'n Gristnogion, ni'n gallu gwaith bod Dyw yn dda ni. Ni'n profi daioni Dyw. I ni dystion heno i ddaioni Dyw. Ta beth sy'n digwydd i ni? Ni wedi profi y daioni hwnnw. Bod Iesu yn dosturiol am ein treni, achos ni yn drienus, a dyn ni'n gweld bod ni'n drienus. Ni yn drienus. Ni yn bobl drienus oedd natur i ni'n drienus. Drienus yn ein cyflwn naturiol. Ond dath i wydroi gormes marwolaeth. Ac ofn marwolaeth. Ofn marwolaeth. Yn cofio beth sy'n cael ei ddweud yn Hebreid. Y bobl yma wedi cael ein rhyddhau. Ni wedi cael ein rhyddhau o afel Satan, a ni wedi cael ein rhyddhau o ofn marwolaeth. As if, weithiau. Ond, na beth sy'n na. A fe yw'r roddw y bywyd. Fe yw'r unig fab. Fe yw'r unig fab sydd wedi marw drosto ni. Yr unig fab sydd wedi cael ei roi i ni gael bywyd rhagwyddo. Gael bywyd helaeth rhagorach. Ond mae hefyd yn gwaith ni yn baratoi am beth sy'n ddod. Bod ni'n paratoi am beth sydd i ddod. A dyna hanfod y greadigaeth newydd sydd wedi dod i'n Iesu. Ac ni'n cael yn paratoi ar gyfer hynny. Nawr, yn y darn le mae Iesu yn esbonio wrth Ioan, yn anfon y neges na wrth Ioan yn adnod 22, mae yna 3 chyfeiriad fyna at proffedoliaeth Isaia. Mae yna 3 chyfeiriad at mae'n dyfyniad mewn gwirionedd at Isaia. 61, yn Isaia 61 i cael yr un penodol
am y godi'r mairo. Ond, yn Isaiah 35, adnod 6 ag adnod 8, ni'n cael gweld rhywbeth arbennig. Achos yn y benod honno, mae Isaiah yn disgrifio ffordd newydd. Na beth mae Isaiah. Na beth mae Iesu eisiau bobl weld. Oedd bod hi'n dod, oedd bod hi'n cyflawni gwerthu yma, mae e'n sefydlu ffordd newydd. A dyna beth yw'r adnod. Dyna ni fod wedi rhoi lan y sgrin am ddiadau Isaiah 35, adnod 8. Yno bydd priffordd a ffordd. A gelwir hi yn ffordd sanctaidd. Ni bydd yr halogedig yn mynd ar hyddi. Bydd yn ffordd i'r pererin ac nid i'r cyfeirion, i grwydro ar hyddi. Y rhai a ryddhad fydd yn rodio arni, a gwaredigion yr arglwydd fydd yn dychwelyd. Dont i Sion dangani, bob un gyda llawenydd tragwyddod, heb ryngau'r hwy, gan lywenydd a gorfoledd, a bydd gofid a gryddfan yn ffoi-maeth. A beth mae Iesu? Mae Iesu'n addo ffordd newydd yma. Le mae gryddfan, gofid, ffordd ymaeth. Byddwn ni'n cael ein hebrwng gan lywenydd a gorfoledd. A ni wedi dechrau ar y ffordd yna. Ni wedi dechrau. Chi'n Gristnogion heno, chi wedi dod i gredu'n arglwydd Iesu, a chi wedi gweld pwy yw'r Iesu yma, na le chi, ar y ffordd newydd. Na i gyd yn dwlu, ydyn ni. Ni gyd yn dwlu. Os ni'n drifo o gwmpas y wlad, wedi gwmpas Cymru, pam maen nhw'n agor ffordd newydd, ni'n dwlu arni. A ni'n cael ffordd osgoi Porthmadog, na ni'n cael ffordd osgoi Dre Newydd, chi'n dwlu arni. Achos chi'n gallu mynd ar hyddi. Dwi'n fel mynd lan i Castle Newydd Emlyn, a chi'n goffa mynd drwy ffordd droellog, a chi'n goffa stopo, a mae'n dref i 20 milltir yr awr. Chi'n goffa stopo, a mae'n rwystau, a mae'n speed bumps, a mae'n dallau yn y hewl. A mae'n anodd, yn dweud, mae'n anodd. Ond ni wedi cael yn rhoi ar y ffordd newydd. A ffordd sy'n fod yn esbwydd ac yn rwydd. Achos Iesu sy'n cario ni, Iesu yw'r ffordd. Dyna'r ffordd. A dyna ystod ni gyd. Dyna'r sicrwydd bod ni ar y ffordd. Ac ar y ffordd, os ni'n cymryd y cymwysiad gan Isaiah, ni'n cael y newid. Ni'n cael y gwedd newid. Bob cam o'r ffordd, ni'n cael y newid. Pam? Os ble mae'r ffordd yma'n arwain? Ble mae'r ffordd yma yn mynd? Mae'n mynd i'r ddau newydd a'r nefoedd newydd. A ni'n cael yn paratoi. Ni ar y ffordd. Chi ar y ffordd? Bob un ohonych chi, un o'r rai sydd ddim yn troi lan heno. Chi ar y ffordd. Chi ar y ffordd i'r ddau newydd a'r nefoedd newydd. A na'r cwestiwn. Na'r cwestiwn. Sicrwydd. Mae'r wyrth yma yn rhoi sicrwydd ni bod ni ar y ffordd. A na pam, beth o'n nhw'n gael o'r Cristnogion? Yn y dyddiau cynnar, yn eglwys cynnar. Pobl a ffordd. Pobl a ffordd. Pwy yw'r ffordd? Iesu yw'r ffordd. Iesu yw'r ffordd. Ni ar y ffordd. Ni'n mynd ar hyddi. Ac ni'n cael yn hebrwng gan lywenydd a gorfoledd. A bydd gryddfan a gofid yn ffoi ymaith. Achos bod ni'n mynd i Sion dan canu. Mwyn i enw. Amen. Ni'n cael i gwbla corffennoedd y Mesaia Roes. Ei fywyd dros bechodau'r byd. Mae rheddydd cyflawn trwy ei waed, cyflawnwyd dibyn Aberstryd.
Arglwydd y gwaed yn unig blediwn ni a ffrwythau a berthydd. Arglwydd y ddod ger dyfrondi heno, i ni diolch am y cyfan nath yr arglwydd Iesu dros ni. Nawr byddai'r ras yn arglwydd Iesu a chariad Diw y Tad a chymdeithas yr Ysbryd Glân fod gyda ni. Nawr a hyd nes y daw. Amen.